IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Si papanakkel ngayon pa iti munisipyo ti Paway tinabara kablao ken ni Miss Charis Lian kakayurin gapu iti panakaikabil na iti top 10 finalist iti Miss Universe Philippines 2026. Dakkel apan nagpanakkel iti insangbay na para iti nasangsangayan ang nagapuanan na saan laeng iti Ilocos Norte no diket ng runa kadagiti umili ti Paway. Ti pintas na, laing na, parabor na ken kinasaririt ken dedikasyon na ket pudno amang iladawan iti espiritu ken kinapintas ti may sa apawayan nyo. Bayat nga itultuloy na ti makapakarit apan nagdalyasat na ngagturong iti korona, mas napatibker pa iti panawagan ti aming agkaykaysa para mangipakita iti nananay a suporta para iti nasangsangayan nga balasang ti Paway ani Miss Charis kakayurin. Agmay sa ti taga Ilocos Norte nang nangruna dagiti Pawayenyos nga tumakder iti likudan na ken agserbi nga inspirasyon na iti tunggal agdang iti dalan na nga agbalin nga sumarno a Miss Universe. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.